Desde la red Amazónica CUMARE, Carlos Roa de Orito informando a los periodistas del día de hoy en la COP16 en Cali. Les comento que están las voces del Pacífico en uno de los stands y quiero compartirles un poco acerca de lo que dicen estos territorios. Productos como la caña de azúcar, frutas y bienes industriales se exportan globalmente, consolidando a la región como un epicentro de comercio y desarrollo. El Valle del Cauca enfrenta el reto de equilibrar su crecimiento económico con prácticas sostenibles. Así como este territorio hay muchas voces más, mira, desde el Cauca o Nariño. Conservación y turismo ecológico que junto con la producción de café y cacao buscan posicionar a Nariño como un líder en sostenibilidad a nivel global. Nariño con ciudades costeras como Tumaco. Los territorios hablan y hoy los estamos escuchando. Para Grupo COMUNICARTE, Carlos Roa informando. La naturaleza.